Bye. Jay, ngapain kau malam-malam duduk di bawah pohon, Jay? Nongkrong aja. Nongkrong kata kau? Iya. Buat apa ini, Jay? Kau kentut ya? Kagak, siapa yang kentut? Buset deh, bos sekali. Apa kau kentut, Jay? Ya, udah dibilangin gua nggak kentut, siapa yang kentut? Laku, Jay. Laku. Ah, gua lagi berak. Sapi apa yang warnanya biru? Ya sapi dol biru, euy. Ha ha ha!